Berapa, berapa? Ambon Naga versus Asta Datu Kapuas. Ambon Naga memegang pemain sebagai Doni sebagai kapten tim dengan nomor 10, Ata dengan nomor punggung 2, Apen dengan nomor punggung 11, Esi dengan nomor punggung 7, Esa dengan nomor punggung 9, Al dengan nomor punggung 11, Edgar dengan nomor punggung 7. Asta Datu Kapuas memegang pemain sebagai Mira dengan nomor 25, Doni dengan nomor 33, Nanda sebagai kapten tim dengan nomor punggung 16, Immanuel dengan nomor punggung 32, Eva dengan nomor punggung 16, Roni dengan nomor punggung 14, Mas dengan nomor punggung 9. Wasit yang memimpin saat ini, wasit Bung Hello. Linesman 1, Bung Beri, linesman 2, Bung Beri. Junjung tinggi sportivitas dan salam olahraga. Putih bola, putih bola. Putih bola. Kuning bola. Kuning bola. Mundur. Kaluar, eh, kaluar. Ayo, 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 ayo. Makanya Nando. Sorry, Bos. Oh. Apa yang atur? Ayo, Nando. Wih, tarik baju. Jalan. Jang buang dulu. Kuning bola. Sapa, sapa, sapa? Kuning bola. Kuning bola. Bola, Ami. Bola, bola, bola. Itu Ami bawa tuh. Ayo, Abi. Ada kuasa turun, kaka langsung poin. Kita bawa dulu, kita pas-pas. Iya dong, pigi dong. Weh. Ah, bagus sih. Weh. Bagus. Bangun. Bangun. Ah, sudah, bangun. Alah, 16 bagaimana lah? Mana nih? Aduh. Bagus. Sini, bangun. Sini, sila semua dari dulu. Iyo. Terus nonton dia supaya tembak terbaik. Aduh, Boni. Aduh. Kontrol. Au. Gol, friend. Kantor polisi. Apa, Nui? Sama. Ayo, sepatu baru kapan? Oh, Joel, sini yang baterai bagitu lai, toro. Aduh. Asal jual basar lo, Wel. La karpa ni katong pi kredit sa. Lama. Masuk. Ini tuh. Batu nih. Aduh. Kasih, kasih. Ada apa? Anjing itu kiri berani nih. Mana ini? Masuk. Oh, anjing, bak. Tangan lain. Dua. Dua. Baru kuning udah langsung. Bangke kena itu nih. Panggang betul. Empat. Panggang tuh. Namanya cis kan ini nih. Bukan leher. Ambil, ambil. Bahaya tuh. Ambil satu kan ini, kan leher, kan kayu ini nih. Kan ini. Nah, ambil bikin habis, ah. Tadi Ol pung gue, tadi kamu jangan, di lapangan tadi. Ol pengen, seng bisa bilang. Baru gol lai. Awas, awas. Iya, ada boleh. Ah, dia lama. Ya. Oh, dia lama. Ayo, terus. Tiga. Dia apa masuk tu? Jalan, jalan. Paketan, paketan, paketan. Masuk. Ih, tapi itu tuh memang kalau jatuh ke bola sudah. Sama. Ada video sih, ada video. Sama ini sih. Nice. Bagus. Oh, tadi. Lama. Putih bola, putih bola. Kuning bola, kuning bola. Kuning. Atas. Coba. Masuk, le. Oke, le. Tengah. Iya, jadi wasit apa tuh? Au. Siapa yang bilang? Sama. Paling rusak. Iya, ini, sini, ini secara fisik, secara. Rusak kan. Tampil yang indah. Hei, hampir. Angkat. Oke, awas. Oh. Apa lagi, weh, lu sih? Aduh. Jangan tuh, main dulu, weh. Itu bola orang main, itu biasa. Orang setengah mati kan, lu sih, cuma tadi ya. Apa sih? Rental kan? Ini orang. Rental apa le? Ada pulang pikiran ni, lu dapa lotos. Buat. Aduh. Maso gol, eh. Aduh. Boateng. Diisi nanti seleksi. Bawa. Sini, bawa, bawa. Ngapain? Sini, bawa. Bawa. Hadapan! Dia pung muka tuh sama itu, yang dia foto online tuh. Dari Baban Makas tuh. Yang putih nih, tuh. Ini nih. Yang kuning, lah, memang. Oh, iyo. Itu? Iyo, iyo, gitu. Leon. Yang kedua, ini orangnya ini, tujuh manusia nih. Tujuh bayang tuh. Si. Tamang. Tamang, kas tamang. Ayo, Nando. Yang mana? Itu batu. Angka. Bukan cepat. Masuk nih. Mati. Habis. Kosong.